Horas samanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhitiak kapikiran nami na mungkin boy pamorahok kita di pangaradiota di jamita nanayang si patol hasota di partangyangan songoninang di parmingguon siganop minggu. Di video on naing patol hason na matu hita pikiran nami na mungkin boy pamorahon mangurupi hita di jamita di hari Minggu tanggal 1 September 2024. Turpukta ima sian buku 5 Musa bindu 4 ayat 1 sahak ro di ayat 2 diuduti muse ayat onom sahak ro di ayat sia. Nungatakas hujah hami turpuhi jala hupa husor hami jala hului hami aka bahan-bahan pikiran na mungkin boy mangurupi hita na perjulu di pikiran nami dung takas hu jaha hami jala hupa husor hami turpuhi gabe ingototama molo di bahasa Batak turpuk tahun di buku 5 Musa buku palimahon rupani sian aka na dihaporsiai manang didok di marharoroa sia si Musa alai mulu di bahasa Indonesia songon panduhan bahasa Batak guarna do daina lam takasma bukuon didok ulangan namar lapatan isina ima aka pengulangan kembali sian aka naung di patol hastuna sida sian aka naung masa di perdalanan nasida sian haruruar ni bangsui sian perhatobanan Mesir di perdalanan nasida sahat di nalaho masuk nasida laho bongot tu tano parpadanan nani warihon ni debata tu opuni nasida di aka tiki nauk salpu. Jadi saya ta dokdo moloidok pengulangan manang diulahi boido marlapatan ala sala gabe dipadenggan diulahi muse layang go buku tahun buku 5 musai dan ala nasala alai laho paingoton do muse patak kason dohot istilah nasing mangondolhon menyegarkan paingoton muse di parningotan nina sida di pikiran nina sida ala memang ang pandohan ingatan tidak setia boy lupa ala mungkin so dihangoluhon gawe di paingot mamuse nasida songon sada modal na arga di nasida di nalaho mandalani ngolu di nasida non di tano Kanaan manang di tano na niwarihon ni tua punasida si inganan ni nasida. Jadi laho patak kasodo patuguhon manang menyegarkan mangondolhon patak kason paingoton muse diroha nang pikiran ni nasida. Ima diturpuk tahun taringot tu tona aturan aka na dipodahon tunasida. Ide benedok deyat sada nuaeng pe na merlapatan andoraksoi nunga adong aka hatorangan dohot aka poda na arga tunasida alai di odol homa nuaeng pe. Terpani songon pangujungi songon kesimpulanna songon topik niak kapak katayoni nuaing pe asa takas diingot nasida taringot tu poda aturan na pinasahat tu nasida. Jadi ima buku 5 Musa manang buku ulangani manakasi muse termasuk di bindu na tataringot yon taringot tu aka namang hiup muse di pikiran nami ikon taida dison muse mulak hita tupudi panjauan ni debata tu aka
aka opuni nasida na parjolo sian si Abraham saha rodi si Ishak si Yakub saha rodi nama ringanan nasida di Mesir pajauon ni debata takas do taingot di jou asa gabe pasu-pasu di pandohan hata Batak togu urat ni bulu toguan urat ni Padang togu ni dok ni uhum toguan ni dok ni padan ni debata adui tu opuni nasida asa gabe bangso na balga nasida alai ihutusi asa gabe bangso na terpasu-pasu jala gabe pasu-pasu nasida hui dahami di turpuk tahun laho mewujudkan manang menjadikan janji itu terwujud laho dalan pasauton panjowoni dohot pasauton padan ni debata tu nasida ima marhitiak kapoda uhum na di podahon debata tu nasida nuang pe ale Israel say tangi homa aturan dohot uhum aka na hupodahoni tu hamu sibaheno muna asa mangulu hamu jala masuk kamu tu tano sitiano munai na nilehon ni Jahoba debata ni opu munai tu hamu jadi nunga tekas asa mangulu nasida dang namar lapatan rupani asa mangan doh minum ala ngulu dang hola mangan doh minum alai asa hidupnya berarti bagi dirinya dan berarti bagi orang lain marlapatan nguluna di ibana di hadameon las niroha di bagasan nguluna alai tong mapakorhon tu nguluni torop jolma gabe pasu-pasu jadi di lehon macai argado aka patik nang aturani itu nasida sian debatadoi di pasahat asa dihanguluhon asa marhitei gabe songor sada bangso natandi nasida marasing sian bangso na asing dang dalam artian patuduhon hajagoon nasida ataupun membeda-bedakan menjadi satu kesombongan daung alai tandi dalam lapatan asa mewujudkan cita-cita panjowon itu nasida pada ni debata gabi pasu-pasu tentu ikut terangkat do nasida level ni nasida tentu ikut marasing do bangso na asing alai nasida di posisi menjadi saksi panindangi di habal gaon ni debata tentu ikon lam torang do dia tu si nasida taringat tu aka patik ni debata taringat tu aka holong ni rohan debata taringat tu aka uhum ni debata berarti kon marasing do nasida sian bangso na asing dang napa asing asikon alai marasing dalam pengertian positif ikut do ditogihon patiki nasida nang uhum aturani nasida tu tiriket na tumimbo do pesong sada bangso laho mananda debata atakas do di ayat onom atong radoti jala ulah kamuma nang akai ai ido gabe hapistaran muna dohot ha patason muna diadopan nya ka bangso ia dung dibege nasida salhud akka aturanon gabe dohon nasida ma bangso na pistar sahali jalana patas marroha do bangso na bolonon jadi ditogihon do nasida laho mangatusi dohot makangoluhon uhumi akka aturani asa gabe na pistar nasida hulo kawin nakin gabe tadi nasida marasing sian bangso na asing asa gabe i dalan ni nasida gabe pasu-pasu jala ikut terus ajar hon ni nasida di ayat na berikut musitai darupani ikon tonahon nasida jala hanguluhon ni nasida patiki diulangi terus menerus asa unang lupa ala ingatan manusia itu tadi tidak setia tetapi bila sudah dihidupi dihanguluhon dang begabe lupa be ide benda idok rupani martua manutumangi hon hata dibata jalanau peopsa yakin do hita malulung di peop ulah honon doi alana nunga di peop dak pola se do honon minan dohot na mangulah hotsa alana nunga sapaket be jadi di turpuk taun taidama rupani tujuan ni panjowoni tu nasida alai parhitean asa saud panjowoni imanakin aka uhum aturan na ikut si ulah honon nasida anon dung mangolu nasida di sada bangso inganan masyarakat yang akan berbaur dengan bangsa yang lain dalam tetangga berdekatan asa tarida nasida
songon bangso ni debata. Jadi memiliki kualitas yang unggul dalam arti positif, bukan membeda-bedakan, bukan paasing-asiko pabadi-badiahon alai memang ikon tu sido standar inasida, ikon naik do level standar inasida. Ulneng buano ta tu jamita dos do panjowota dohot panjowon di bangsa Israel. Panjowon na tu hita di bagasan Yesus Kristus pe ikon do gabe pasu-pasu hita tu torop jolma. Gabe parholong. Songon ibana parholong roha nang mengajar hita marholong ni roha tu saluhut jolma manusia. Jadi di jauh do hita tong marhite tu hata Yesus Kristus asa gabe tadi sian na somanan daibana. Tadi dalam artian jadi berbeda. Gabe sitiruon. Alai buado hita gabe sitiruon molo somangulu hita di bagasan hata ni debata. Di bagasan tona ni debata naung mian di bagasan Kristus Yesus. Atong buado hita gabe sitiruon molo so takas hita porsea di Yesus Kristus. Ibana do hata ni debata. Jala di go hidu sude patik di bagasan ibana. Entong ditogi hon marau pikir hami turu asini huria asa parjolo makkanguluhon jala patuduhon songon na porsea di tu hata Yesus Kristus gabe mangulu ma di bagasan hataan. Asa gabe mewujudkan pemanggilan ini kin asa gabe sitiruon. Sitiruon ibana tadi marasing kualitasnya. Idok mong gabe role model. Contoh. Tetapi itu tidak mungkin bila tidak memahami firman Tuhan. Molo so mangolu di bagasan hatani debata. Aleli topik minggu ta mangarado ti tona ni Jahoba mangarado ti patik ni debata mangolu di bagasan patik ni debata mengajar honi asa gabe saut hita pasu-pasu. Molo taulahon patik ni debata sa itu budo dipikirata dalam bahasa sederhana asa marutung do debata molo taulahon patikna jala rugi do debata molo so taulahon patikna ndak ada begitu dak songoni tanga dong rugi ni debata molo so taulahon patikna jala danga dong utung ni debata molo taulahon patikna ala dalam pengertian naikon piapota namarguna dihita do aturan dohot akka uhum dohot akka fatiki molo taulahon ni mangolu hita molo so taulahon danga dong dapat tita lasini roha dohot hanguluan. Dihita do pilihan sa sitong na ulahono mudo manang nadaang. Alanima ditugihon hita iturpukton, ikon ulahono tadi asa mangulu hita. Mangulu dalam artian nakin musay dangholan mga minum alay hidup kita berarti bagi diri kita sendiri dalam artian sukacita kita temukan dalam hidup, kemudian berarti juga untuk orang lain menjadi berkat. Tusima huidahami manginang ditugihon turpuhok kita molo pe dingolus ganopari na mangihuk muse argado arta na ditiadikon ni tiatiana ni natoras tua kaya nakonna macai gandui alai ditugihon muse diturpuhon sada arta na umarga ima puda taringot tu hasitongan taringot tu hata ni dewata ini bener saya didok parcolo malului hamu harajaun ni dewata upikir hami marhite turpuk taupe pabagasot tamai supaya orang tua ketika mewariskan harta itu suatu hal yang baik, mewariskan pendidikan how to be smart, tapi bagaimana mewariskan takut akan Tuhan, hidup dalam firman Tuhan tentu sesuatu yang mendapat nilai lebih tinggi. Itu pikir hami asatong dihanguluhon jala ta ajarhon. Na perculu resep ni boy mengajarhon ikom makanguluhon do. Molo so dihanguluhon na toras do, datung boy ajarhonon na. Alai dong dihanguluhon diajarhon ma jala dipeop diulahon. Agia amanginang pikiran namin boy mangurupi hita di pamorahom musehita di akajamita nanaing si patol hasot.